Buenos días, profesor. El día de hoy le estaré realizando una exposición sobre el desagüe para las aguas de lluvia. Principalmente es importante conocer lo que son los desagües subterráneos para las aguas de lluvia. Estos son tuberías que se instalan bajo tierra para poder transportar el agua de lluvia desde el techo de una casa, de un edificio, hasta un punto de descarga seguro. Existen diferentes pasos para poder construir un desagüe subterráneo. El primer paso vendría siendo la planificación. Como todo tipo de proyecto, es necesario realizar una serie de planteamientos que estén de manera ordenada para poder seguirlos y poder realizar la tarea o el proyecto de manera efectiva. El primer paso de esto sería dibujar un plano del terreno, realizar un estudio del terreno y luego elaborar un plano con la ubicación de la casa, el techo, los bajantes y el punto de descarga que vaya a tener este desagüe. Asimismo, sería calcular la cantidad de tuberías, de codos, de accesorios que se necesitan y luego adquirir los materiales necesarios. Entre los materiales necesarios para realizar este tipo de proyectos están los tubos de PVC de 4 pulgadas, los codos de PVC de 45 y 90 grados, la tela de PVC los TIG de PVC para conectar los bajantes, grava, geotextil, cintas métricas y cerdas para cortar las tuberías. Aquí se pueden observar imágenes tanto de la sierra, la cinta métrica, el geotextil, las tuberías y la grava. Luego de esto se procede a realizar la excavación. Como podemos ver en la imagen, se excava una zanja a lo largo del recorrido que vaya a tener el desagüe y la profundidad de dicha zanja debe ser al menos 40 centímetros. El ancho de la zanja debe ser suficiente para que haya espacio para los materiales que se van a utilizar, es decir, las tuberías y los accesorios. Luego de esto se procede a realizar la instalación de las tuberías. Se coloca una capa de geotextil en el fondo de la zanja y al final antes de colocar las tuberías, y al final de las tuberías también se coloca otra encima de la misma. Luego se cortan las tuberías a la medida necesaria, se unen las tuberías con los codos y accesorios y debemos asegurarnos de que estas tuberías tengan la pendiente adecuada para que el agua pueda fluir de manera correcta. Luego de esto se procede a realizar el relleno de la zanja. Se rellena con grava, como se puede observar en esta imagen, hasta llegar como tal a nivel del suelo, y luego se procede a rellenar también con tierra compactada. Después de esto se instalan rejillas de drenaje en los puntos de descarga. Esto vendría siendo todo y muchas gracias por escuchar el video, espero les haya gustado.